Aja pāki kaji Bible text na Psalm 92 verses 1 to 15 eina tangda pāngarumsa. Masot khami laa. Proholi ningkashi khami kaphāna. Namingli masot laa kasā, O Chuikhamataiya, ngathorshong nawui makhangachei leikashi, kala ngayā nawui ningkatong phongkashok. Sipu tingteilawui laa kasā ningkhamayung laa eina ngasoda, kaja O Proho, nawui otsakna. Ili mathānngasaka, napāngna sāmikahaiwui vang mathānda ina laa sāi. O Proho, nawui otsak teokha hakmahāli, nawui ning thuklāka, mangkhamana matheirarmara. Mathangkhama mina hi matheikhuirarmana, kaja makhayā mina wonnui thāda shonlala, kala makaphā kasā mina shāngsanglala, athumva shimānhaoki kajina. Kha nava, O Proho, kachui pamli leichingra, kaja yanglu, O Proho, nawui yangkashi, kala kaja yanglu, nawui yangkashibing shimānhaora, makaphā kasā saikora chayānghaora. Kha nana ramsei ngachee thāda ili pangngasaka, ikuili kathara thao nana heirormi. Imikna yangkashibingwui kongkhalui theihaira. Ikhanāna makaphābingwui kashimān chi shāhaira. Khangarongana khaneirong thāda mataisanga, kala Lebanonwui cedar thing thāda phora. Athumli Prohowui shimli lingsanghai, Varewui kayāngli reisanga. Athumna rarhailala athei matheichinga, thingra zatda matekchinga. Vare hi khangarongana da theikhavaina. A iwui lungharna, kala awuili makhangarong maleilākmana. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.